Mông anai Jrai New Free bơni abih bang met wa ayŏng adơi plơi pla khăp ƀing hăng tơlơi mơdah, mơnit anai gơmơi dưm ƀiă mơnit mông hăng tơlơi ră ruai. Kiăng mơthưr ană čar kơmar Dega ta lĕ dŏ mơ̆ng tơlơi kơnăp tap ƀơi anih ta kơ Yuan ră anai dŏ kĕ kri. Yua anŭn mơ̆ng krah mơdua hrơi anai lĕ, hrơi tơm brơi hrŏm dih kâo ka ƀu kiểm chứng ôh thông tin anai lĕ, jing anai lĕ kâo mă mơ̆ng đài Á Châu Tự Do. Kâo hmư̆ mă ƀôn sang Dega ta lĕ ka ƀu hmâo mơit gơmơi ôh. Laih dơ̆ng ñu mơit kơ tơpul đấu tranh vì công lý anŭn lĕ truh pơ đài Á Châu hmâo mă. Yua anŭn ră anai lĕ kâo mă mơ̆ng đài Á Châu kơ tơlơi ră ruai. Kơ anih tỉnh Đắk Lắk dua čô mục sư. Hmâo ƀing mơnuih kơnuk kơna Yuan anai lĕ pơnah kiăng pơdih kiăng mơdjai. Anŭn tơlơi anai lĕ met wa ayŏng adơi ƀôn sang ah. Ƀing ih dŏ ƀơi plă tơngan arăng ih ƀuh laih, abih bang bruă Yuan ñu ƀu thâo lui ih, ñu ngă lum anai. Anai ih ƀuh, pô anai lĕ kơnơ̆ng ñu yap, pô anai kơnơ̆ng đaŏ Ơi Adai đôč mục sư. Yua dah rơkâo kiăng hăng tơlơi gêh găl. Samơ̆ tơlơi rơkâo hăng tơlơi gêh găl anai pă. Kơnuk kơna Yuan iâu anai, iâu anai pă huyện. Laih dơ̆ng tỉnh, iâu anai kơ đĭ dêh, kơnăp pơnah ƀơi lan. Anŭn tơlơi anai hiư̆m pă ta hơdip hăng ta ñu met wa ayŏng adơi ƀôn sang. Tui mơ̆. Yua anŭn lu, lu ayŏng adơi mơi, plơi pla ta kâo ră ruai mơ̆, kơ tơlơi anai, dah mơi ră ruai tơlăm anai pap ñe mơ̆ ayŏng adơi plơi pla ta. Tui Y Krách anai. Tui Ma Čư̆ Ma Tương anai, kơ huyện Sông Hinh. Laih dơ̆ng kơ Đắk Lắk, Y Vô Nê, Y Pô Mŭn Sa. Laih lu pô mơkăn. Ră ruai kơ tơlơi arăng ngă sat. Samơ̆ hiư̆m pă ñu lĕ, ñu lĕ lĕ mơi dŏ ƀơi anai, ƀing ih dŏ ih kăt, hơtai hơmâo bruă pĭt. Anŭn kâo lĕ tơ ñu, ta dŏ ih kiăng dŏ ih, ƀing ih kiăng mă bruă ih ƀu thâo ôh. Ih ƀing ih lĕ dŏ ƀơi plă tơngan arăng. Kơnơ̆ng arăng mă nao krư̆ lĕ ƀu hmâo pô hlơi lăng đĭ ih ôh. Kâo lĕ, yua hơget lĕ. Ta ƀuh laih, tui kâo pô, kâo dŏ sang krư̆ mơ̆, lu ayŏng adơi dŏ sang krư̆ mơ̆n. Tơlơi hmư̆ kơ anŭn tơlơi pơhiăp Yuan plư ta hiư̆m pă. Pơkơdơ̆ng yơh, ngă yơh, nao nhân quyền tôn giáo, nao yơh. Hơnai quốc tế ñu ƀu khĭn ngă, luật quốc tế kơtang laih, laih dơ̆ng Yuan ñu ƀu khĭn ngă. Anŭn tơlơi mơtă anai met wa ayŏng adơi ƀôn sang ah. Quốc tế ih thâo luật ñu hmâo. Samơ̆ thực, cái đó luật, cái đó Đảng Cộng sản Việt Nam lĕ, ñu ƀu thực thi ôh luật anŭn. Ih ngă lĕ ñu mă yơh. Ñu lĕ hiư̆m pă ñu lĕ, ñu lĕ soh tơlơi phiăn kơnuk kơna. Mơi có quyền mă, lŏn čar mơi quyền mă ñu lĕ. Quốc tế đôč ñu hmâo tơlơi tui. Hmâo tơlơi tui ôh. Yua hơget lĕ. Hơnai hlâo arăng kiăng nao ƀing thông tin báo chí nước ngoài kiăng trŭn nao pơ čar ñu tơña, ñu brơi kah ñu arăng nao. Ƀu yơh. Ñu brơi arăng ƀu dưi nao. Ih mơi tui ngă. Samơ̆ tơlơi Yuan ñu huĭ laih. Yuan ñu huĭ laih kơ nhân quyền, Yuan ñu huĭ laih kơ tôn giáo. Hmâo. Ñu kơtang, ñu thâo kơtang arăng pơkŏ, ñu kơtang ñu mă krư̆ ta ayŏng ƀôn sang. Anŭn kơ tơlơi mơi ră ruai lĕ. Ta kiăng hmâo tơlơi hơdip, met wa ayŏng adơi plơi pla. Ta khăp kơ lŏn čar, ta khăp kiăng djru kơ ană ƀôn sang, ta kiăng khăp tơlơi hơdip, ƀu djơ̆ ta khăp nao tơlơi djai ôh. Yua hơget lĕ, kâo mơi hiư̆m pă tơlơi pơhiăp, kơ tơlơi ta khăp ta nao tơlơi djai lĕ. Nao tơlơi djai yơh. Ih nao krư̆, ih nao pơdah, ih čih viết bản báo cáo anai yơh. Ih čang tơngao, ñu mă ih ñu nao krư̆ ih. Ñu krư̆ mơ̆ ƀiă ôh, 10 thŭn pơ anăp, ñu krư̆ ih nao ƀôn sang. Hiư̆m pă lĕ ta ƀuh. Anŭn tơlơi anai tơlơi tŭm klum mơi mơtă mơtăn ră ruai. Kiăng ngă hma. Ih khŏm nao čih krŏk. Tơbiă pơngao ih thâo čih hma. Ih kiăng ngă hma mă ih lĕ ih dŏ pơ sang hiư̆m pă. Rŏk ih thâo tŏ mơ̆. Lĕ kiao thâo tŏ mơ̆, tloh mơ̆. Thâo ih khŏm nao. Nao ngă tơbiă pơhma. Ih thâo ngă hma ih. Anŭn tơlơi hiăp mơi pơhmutu abih bang ayŏng adơi ƀôn sang ah. Ră anai, anăm pơmĭn ôh Yuan huĭ, Yuan huĭ, ƀrư̆ hrơi kơ ƀrư̆, ƀrư̆ hrơi kơ ƀrư̆. Yuan ñu huĭ ră anai anŭn kơnơ̆ng tơlơi hăng pran jua ană ƀôn sang gum gôp. Tơm anŭn ñu huĭ. Lĕ ta ngă phao kơtuang ih kăn huĭ. Yua hơget ñu ƀu huĭ lĕ. Ñu ƀu phao kơtuang lu laih. Laih dơ̆ng ta dŏ plă tơngan ta ñu. Ih ƀuh lăm lơ 11 blan 6 thŭn 2023 anŭn. Yua phao kơtuang anŭn. Samơ̆ ană ƀôn sang Dega ta pơngao kăn thâo gum gôp anŭn mơ̆. Ih ƀuh mơ̆. Dŏ pô lĕ pô dih ƀu djơ̆, pô dih ƀu djơ̆. Laih dơ̆ng tăng ƀôn pla, plơi pla ta ƀing ngă kơnuk Yuan anŭn hiư̆m pă. Pơđaŏ tơ mơ̆ arăng mă ană tring ƀôn sang Dega ta. Ih ƀuh yơh. Anŭn tơlơi mơ̆ng tơlơi găl kơ ñu ayŏng adơi ƀôn sang. Anŭn anai ta pô ră anai hiư̆m pă. Hiư̆m ta ngă. Kơbiă. Mơdah đĭ. Dah ih tơbiă tơpul ih dŏ pŏng arăng krư̆ ih mơ̆ng war. Ih ƀu thâo nao ngă ôh, arăng tơbiă ih pơngao pă kơ ih djă, djă tơlŏ tŏ, djă kê tŏ, djă phao, djă thŏng, djă pŏk tui hluai ih. Tui kâo dŏ sang krư̆ anih Nam Hà, cán bộ Nam, ñu laĭ kơ mơi. Ñu laĭ ƀing ih dŏ ƀơi anai bốn bức tường hơget ih pơhiăp pơkơdơ̆ng ñu laĭ, ih ƀuh ñu laĭ. Năm pơkơdơ̆ng ngă tui yơh, ƀing ih tañ glĕ ñu laĭ. Kơ glĕ pla, pla, pla dih ñu laĭ. Kơ či glĕ djă phao kơ blah mơi tŭ ñu laĭ. Blah Hà Nội tŭ. Kơ ƀu huĭ ôh. Kơ dŏ ƀơi anai kơ pơdơ̆ng đôč kơ mŭt lĕ tui ôh ñu laĭ. Pơdơ̆ng tơnap ih mơ̆. Lĕ ih pơkơdơ̆ng hăng mơi hiư̆m pă, hră mơar ih arăng pơit ƀu truh anai ñu laĭ. Thư từ tơ ih. Lĕ tơ kơdrăm gơnam sang anŏ ih pơit ƀu hmâo anai ñu laĭ. Ih ngă tui tơlơi phiăn trại đơi kah. Lĕ dơ̆ng mơi quan tâm mơ̆, giám thị quan tâm mơ̆, dram kơ hră mơar sang anŏ ih, mơi brơi ih, ñu laĭ ƀuh yơh. Lĕ dơ̆ng mơnơ̆ng ƀơ̆ng huă sang anŏ ih, mì tôm thơ, canh krô thơ. Mơi brơi pơ ih. Pơ ih ngă kơtang hăng mơi hiư̆m pă, mơi hră mơi hê khĭ ñu laĭ. Mơi tơlơi dưi lĕ, mơi ră anai mơi hmâo tơlơi dưi ñu laĭ. Ñu ƀuh mơi ñu pơhiăp anŭn. Ñu hiăp biă mơ̆n, ta dŏ plă tơngan ăp tui ngă sam ta lơ̆k ôh, ñu nao ƀôn sang. Anai Đêga ta ră anai dŏ plă plă anih lŏn čar Việt Nam dih. Nao đấu tranh nhân quyền với công lý lah, Yuan nao huĭ lah, Yuan huĭ, ôh, Yuan nao ƀôn sang pap ñe. Yuan nao huĭ kơnơ̆ng ta tơbiă wơ̆t lĕ. Tơbiă wơ̆t lĕ nao prăp met phao kơtuang blah tơm anŭn yơh. Ta ha sa khŏm gum gôp. Anŭn yơh Yuan ñu huĭ anŭn. Anŭn tơlơi anai lĕ ră ruai kơ mơi dŏ anih ta ƀôn kơpui ta tui ƀôn sang ah. Abih bang bruă. Brơi ta pơñen hăng tơlơi bruă ta mă. Ta anăm hmư̆ hiăp kơ arăng plư ôh. Tui Y Krĕč ih ƀuh mơ̆. Tơ Y Krĕč anai. Ama Trương anai, ama Trương anai, ama Trương anai. Gah huyện Sông Hinh tơ anai. Y Pum Mơ̆n Dạ anai. Lĕ tơ Y Vô Nê anai. Lu tơ, ayŏng adơi ƀôn sang ta. Gah anih kơ Dak Lak. Krư̆ hrŏm ƀing mơi jing. Kâo pơhiăp mơ̆n tơ ñu. Kâo laĭ gih dŏ ƀing ih ƀu dưi ôh, kâo laĭ kơ ñu. Ƀing ih khŏm tơlơi pơhiăp ƀơ̆ng. Pơrơdah ih ƀu ngă anŭn ƀing gih dŏ krep kơ. Kơnơ̆ng iâu lĕ pô sang ih mơ̆ ih dih. Ƀu djơ̆ lĕ ih kiăng iâu mơnuih lu jơnum kah ih mơ̆ ih dih mơ̆ ôh. Yua ih dŏ ƀing plă tơnap ñu yap, Yuan yap ñu sổ đen laih. Anăm hmư̆ ôh hiăp mơ̆ng rơngiao, rơngiao kơnơ̆ng ñu pơhiăp, čơlôh tơđôč, kiăng ta ngă anŭn hiư̆m pă, ta djai. Ñu čih bản báo cáo, tơm anŭn yơh. Lĕ dơ̆ng vi phạm luật quốc tế, lĕ Việt Nam vi phạm luật quốc tế anŭn. Anŭn ƀing ayŏng adơi ƀôn sang. Tơdah đĭ ih hmâo tơlơi hơdip, kiăng hmâo tơlơi hơdip. Tơdah ih ƀu kiăng hmâo tơlơi, ih ƀu khĭn ngă ôh, ih krep kơ. Lĕ wơ̆t arăng ngă. Pơ pran jua ih ƀu anăm añ ôh arăng mă lŏn ala, arăng ƀu anăm añ ôh arăng tơjuă ta. Khŏm ngă yơh, tơbiă yơh. Anŭn kah ta tui pơhiăp phung Yuan. Anŭn tơlơi tôm klôm met wa ayŏng adơi ƀôn sang ah. Abih bang bruă kơ mơi ƀuh, mơi rơngot mơ̆n. Anai, ană tring plơi pla ta. Hlâo dêh kơ pran jua sŏng kơtang, hil dêh kơ Yuan. Čư̆ djai tơ pô. Lăm 21 dơ̆ng blan 6 anŭn. Anŭn ta bơni pơmă tơ ñu. Lui sang anŏ, lui ană ƀiă, lui ană čô, ană djai brơi laih. Hiư̆m pă tơlơi hơdip tơ ñu mơ̆ng anai pơ anăp ta ƀu thâo, Yuan pia tương lai anŭn. Ta ƀu thâo ayŏng adơi ƀôn sang. Yua anŭn yơh kơ tơlơi anai lĕ abih bang wơ̆t ayŏng adơi met wa khŏm tŭ tŭ čar Mi dih. Brơi tơ ih hmâo pran jua tơlơi iâu laĭ. Ih. Lĕ tơ̆ng kiăng ih dih pŏk pran jua kơ kơnai Yuan. Lĕ brơi ñu thâo plih khăp pap ƀing ñu dŏ krư̆ kơ anai. Wơ̆t ƀing pơthai mơsĕ mơ̆n ayŏng adơi ƀôn sang. Tơlơi brơi abih bang bruă brơi ta sa ai. Tăp ñe ƀing ta. Sa tơlơi pơmĭn, sa gum gôp, sa tơlơi mơdah, đĭ kơ tơlơi soh sat Yuan. Hrăp laih ta ngă hlŭn đơi ayŏng adơi ƀôn sang. Anŭn anai hrơi anai ih ƀuh laih, hrơi đăm brơi, hrơi đăm brơi. Kơ mơi mă kơ anih kring huyện Ea Súp. Ƀing kơnuk kơna hăng ană ƀôn sang prăp met phao kơtuang kiăng kơdơ̆ng blah hăng Yuan, yua dah Yuan mă lŏn ala tơgơ̆. Tơdah ñu ƀu ngă ôh anŭn hiư̆m pă hlŏng mơ̆ lĕ hơdip. Anai arăng mă lu ñu đa krư̆, đa tŭ yăm yư anai, tŭm phao kơtuang, lĕ thŏng pŏk, arăng mă abih. Yua mơ̆ng kơ kơt lĕ, tơlơi anŭn yua trong mơ̆ng nội bộ ñu mơ̆n, met wa, mơ̆ng tơpul ñu mơ̆n, met wa, čŭp kơdơ̆ng hăng Yuan, hlâo mơnuih Yuan thâo Yuan weng kơ tiar. Anai hrơi đăm brơi kâo pơdah kâo mă mơ̆ng đơi. Kơ tơlơi ayŏng adơi ƀôn sang ta chia sẻ thông tin đôč, ƀu djơ̆ kâo mă pô trực tiếp ôh ayŏng ƀôn sang. Ñu mơit kâo mă trang xã hội, trang mạng xã hội. Kơ tơlơi lŏn lan. Laih dơ̆ng tơlơi wai dua čô kơ mục sư anai lĕ ñu kơ anih kring Dak Lak. Tơlơi ih ƀuh, tơlơi ñu ngă hiư̆m pă lĕ. Tơnah kơ ñu ngă. Pô anai nă. Pô anai rơkâo čih hră kiăng plih tơlơi phiăn, laih kiăng ană ƀôn sang mơ̆n lĕ dih, laih dơ̆ng rơkâo hăng tơlơi đaŏ. Samơ̆ pô anai yua anai čăm phiêng mai anai. Đĭ dêh kơ lĕ pơnah tơŭt pơ yơh. Kiăng čoh tơŭt anŭn puh đih kiăng djai. Anai ƀu sat. Anŭn tơlơi anai thông tin anai hmâo lĕ ayŏng adơi mơit. Pă tơpul mă bruă ƀut gum. Čơđai New Free mơjưh tơlơi lĕ bơni abih bang ƀing ƀôn sang kơ ƀing hăng tơlơi mơdah anai. Bơni abih bang ƀôn sang kơ.